Niyas wasitataw akaxa cobre apsusipkaraki uksa tuqina. Ukhamasti jichhaxa ukampirusa llakinakax utjakipuniw, kunatixa servicios básicos, uma pist'awi, q'uma uma, ukanakax janikiw anchhitkamaxa taqpacha comunidad uksanakanxa utjkarakiti, pachpa markanwa pist'awisa utjaraki. Corocoro municipio markaxa jikxatasiwa provincia Pacajes, La Paz departamento markana. Nayra maranakaxa wali uñt'atanwa minería irnaqäwita. Kunatix qhuya miranakatxa walwa apsuwayapxi cobre. Ukampirusa janiwa utjawaykiti jiltäwi uksa markataki. Kunapachatix 1985 maranxa llawt'asiwayi qhuya miranakaxa akhama armataw qhiparawayi walja maranaka. Uksa tuqitxa alcalde Agustín Quispe yatiyawayiwa, anchhitkamaxa t'aqhisisipkakiwa uma tuqita, waljaw llakinakaxa utji, ukampirusa janiwa utjkiti qullqi uñjañataki sawayiwa. Anchhit municipio de Corocoro 13 markaniwa. Marka Corocorompixa 14. Entonces, 13-txa taqpacha markanakan agua potable utji, pero comunidadnakan janiw purkiti agua potable. Ukawa falte. Anchhit aka capital Corocoronxa agua potable utjiw. Pero utjiw mejoraña. Personanakan janiw makatkiti, digamos, akamstan utjapxituwa zona Achoco. Wali subida, wali awispa uma pist'i tardinakax. Maysa tuqitxa gobierno municipal jichhaw irnaqaski gobernación tuqimpi, lusa qhanapuriñapataki taqpacha markachirinakaru. Faltiw, aka nanaka anchhitaxa mä proyecto wakichataski, fase 4, ¿no? Aka gobierno departamental, uksampiwa phuqhachapxa taqpach comunidadnak jayanakaru jan purkit, ¿no? Pero aka jak'anakanxa phuqhata lusa energía eléctrica utji.